Ado ka mereka, wah, lucu kita ringo. Jangan lah macam, ado macam lah bantuak tu. Nah, tunggu. Dulu, dulu, Bang. Dikumpul kau lo. Ayolah. Action. Eh, barang-barang. Ni duduk siko nak? Ah, ado dipikia. Tapi cukia talingo. Pipet kayak ko kayak aku, ah, kayak aku cukia bariko, ah. Ah, ni sero lah ko. Ndeh, ndeh. Lamo lah paja ko cirik mah. Ayo keluar lah paja ko. Ndeh, takalok dah. Ah. Ndeh, barek kacamato dah lah ko. Aduh. Ah. Udah, udah jalan. Terserah ngomong apa. Karena ini sama dia mimpi-mimpi. Iya. Kencang, kencang, yuk. Baik aja. Ah. Alah, alah. Sampai aja. Lah. Lah hilang ah. Paja ko 1.000, den kalau pitih ko nak butuh den kalau. 1.000 yo, oh, 8.200 le urang bayia. Den tunggu ado sampai ciriak ang kalua. Caliak dang. Lari ang awas ang. Tungguan ang siko. Bautang 8.200 jo den. Dah. Ang bayia lo. Eh, bayia lo di muko lo bayia ko dah. Iyo, capek lah, ang bayia lo, ang ka ciriak nak. Eh, alah. Banyak lah gaya. Iko pitih dah beko tambah dah awak. Kajan cek lu dah. Eh, paja ko. Beko tambah ko. Bana. Eh, capek, capek, capek tu. Ang siram ni ya. Yo. Den tunggu sampai ciriak ang tu abih. Capek lah, Ustaz. Dulu, sampai mana tadi? Dah, nas dah. Mang. Nas sudah, dah. Eh, apo lah nas mangang ko? Kau lu ah. Kama? Kau isi dah. Kau isi. Abuang ketek, buang gadang ko. Buang gadang, capek lah, tasasak ah. Eh, isi bang, iyo lu. Buang ketek 5.500. Buang gadang 9.200. Dah bali tiang patui piah ko. Mahal lah, biaso perai. Ang ka cirik indak? Yo. Ah, jauah siko gadang dah, 2 kilo. Iyo. Aden punyo surang siko yo. Ah, ang bayia se lah. Indak. Eh, action. Ndak ado urang ka tacirik ko, ndak ado urang ka jamban urang ko. Langang lah bantuak mah. Ari partamo ni karajo tu ah. Caro. Op, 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 op. Kama, kama. Toilet, Bang. Eh, tunggu, tunggu. Ndos dulu. Tunggu dulu. Main lari-lari se mah. Aku mau toilet, Bang. Buang ketek, buang gadang. Air besar, Bang. Air gadang? Ya. Atau saya dah bawa? Enggak, enggak, enggak. Oh, tunggu dulu. Lah tahu biaya bara? Ya, berapa kan? 2.000 kan? Eh, sembarang se 2.000. Ma ado kini 2.000 lai. Buang aia ketek ini mah 5.500. Ah, buang aia gadang mah 9.200. Oh iyo, buang air kecil aja lah, Bang. Ayolah, jangan lamo lah. Iya, Bang, iya, Bang. Siram lu ya. Cubo ang calian ka den, baa model apo di sinan tu. Koa, koa, koa. Ah. Nak jauah-jauah bana mah nampak dakek stek. Oh, tunggu lu. Tu dakek bana lu mah gilo paja ko mah. Ah, tu ah. Ah, koa, pas, pas. Oh, WC umum. Hah? Iyo, WC umum. WC umum baa ko? Itu alah itu lah karajo mantap. Eh, ado preman masa WC umum nan jago. Ang utang pakak lah, lah jaleh itu tu memang itu karajo ang tadi. Jan sampai ka sinan den mananganan waang, tadi lah ang iyoan. Ndeh, mandeh. Jadi manjago WC umum karajo den ko. Elok-elok sajo di sinan manjago itu. Ah, beko kumpuan pitihnyo. Baru ang sakolah elok-elok. Yolah, yolah, yolah. Ah, gilo RT mah. Ya, ya. Yolah, yolah. Ya. Cut, dah. Sorry, ya. Eh, tunggu. Nak, suka nak? Ya. Ko nyo ai. Lihat kan ke kamera, jauah bana lah, jaleh den agak payah. Dakek stek. Jaleh kacamato den lah kan, lo aja. Tar, itu dakek bana tu mah tabuak den tampa kapalo ang ko. Ah, tu, oh, WC umum, berarti ang manjago WC umum. Hah? WC umum? Weh, lah, ado ko diri di preman ko. Ah, itu, tapi ah, iyo mah. Kalau lah iyo kecek Pak RT tu ndak bisa lari dari kesatuan tu, buat. Nah, oke ah. Den video call lah Om Jin dulu ah. Kana den cek Pak RT doh. Aden sadang mangunyah bakwan tadi. Ah, ingek den salah kecek tu. Bakwan coki lo tadi kan? Telepon lo. Lo. Yo. Om Jin. Ado lai. Iko ah, apo karajonyo lagi di RT tadi ko? Tapi lah jalan tadi nak mau manangkok utak ang tu dah. Iyo, nyo main pai se, den sadang mangunyah-ngunyah bakwan tadi, ndak ado pangana den tadi tu. Ah, tu baleh jadi eh, bapo yo? Ado nan raguan sinan. Iko ah, lah pandai den baco tu ah. Eh, karajo juo den. Ndak ado den mau malak lai doh. Ado nan karajo kini lai. Tapi takana den nak. Ah, karajo sabuik dek Pak RT tadi ah. Ah, fasilitas umum ah tu. Ndak tantu den tu lah. Baco lo. Ah, ko pandai dah baco tu ah. Yo, nak ado sekolah sampai gerbang SD lu yo. Ma pandai baco den ko. Ah, telepon Om Jin lu. Ah, ko. Pak RT lah pai se tadi ah. Eh, mandeh. Telepon Om Jin dulu ah. Bia pandai nak baco dah.